Hwnkhe Ahmedabad o je flight crash wngmani, Ahmedabad ni simi London o thana hinwi. A jaga o 242 jona passenger phai thangma jaga masa simi survive khaisio. Bini mung khe Ramesh Kumar. Hwnkhe je plane crash wngmani reason tangwi bahai khe crash wngkhana. Hwnkhe plane je London no thana naimani, je Ahmedabad ni simi London no thana naimani. A plane birimani 250 kilometer per speed o bo runway o khabromwi, mane speed o choliwi fly khaina bagwi birikha. Hwnkhe aboni 15 second hai hwnkhe a plane mane tamo sanai, je bachinai sai khwnao je a plane o tamjani kaisa sound kotor khe blast mane khwnao, tamjani blast wngma hai khwnao ta. Hwnkhe abo pore plane tola o thangkha aste aste. Mane speed khe thangkha, hwnkhe abo borok wansukno plane building o, se medical complex o, college o thangwi wansukno thutai blast wngkha sao ta. Hwnkhe aboni pore bo building malang khe bachawi a plane ni ongkhorwi teibo blast wngwi mane khamkha emo hai rok hinwi sao ta. Hwnkhe plane mohai wngmani reason tamo wngkhana je engine da fail wng thangkha, mane duita engine da off wngwi mane birmang birmang off wngwi thangwi kwlai thangkha na kunu object wngkha tok rok phai je thutai engine o, engine wngwi thangkha, engine kharap wngwi thangkha, amo hai je wngkha na pilot rok ni de chaliya je plane chalok phuru mane kaisa se mistake khai ne mohai khe wng thangkha, hwnkha khe mohai rok phano wng mano, hwnkha khe tei kisa reason khe aphuru dipor, det ekta rok hai, ekta rok hai hwnkha khe satung bo mar khe tongo, hwnkha khe je environment o mane abahawa rogo nobar rok onek density kom ta, hwnkha khe amtwi satung jora o khe nobar rok kisa hachal hachal bini particle rok wngkha, abagwi tamo sanai plane thik mote lift khai maya wngwi mano, mohai khe engine thik mote lift khai maya ni bagwi mohai khe o plane crash wngwi mano, mohai rok wngwi mano ta. Hwnkha khe je a plane crash wngphuru je nukjakha je video rogo ta, hwnkha khe aro je plane tola o kaisa flap wngkha wings tongo ta, abo kaisa nukjakha. Hwnkhe abo tamo bagwi hwnkha khe abo jodi plane o jekunu reason je wngkha electric supply phano wngya wng thangkha ba technical o ta, hwnkha khe borok current maya wng thangkha khe abo nobar bai power generate khainai mohai khe bongno mane tamnai current power generate khai mano, amtwi tongo ta, wing abono khe RAT hwno ta, hwnkhe a RAT ni mung hwnkha khe ram turbine, ram air turbine hwno ta, a RAT ni mung hwnkha khe. Hwnkhe je accident wngnai wngwi thwinai victim rok, victim rokni family rokno je Air India ni CEO 1 crore rok rwnai emo hai hinwi sao ta. Hwnkha khe je plane crash wngmani bwswk borok chaya aborok taphano naituklai tongo, research khailai tongo. Hwnkha khe je aswk kwbangma body no identify khaijak je khamjak akujak rok phano abo DNA rok test khai je family member rokno horkha bongni body rokno. Hwnkha khe je tam sanai tabuk. Hwnkha khe baksa khe taphano naituk maya rok bo tongkho, mane bini je thwinai borok wngkha mane missing borok rok bo tongo khe je medical wngkha ni complex ni college rok ni aro je tong tongnai rok aroni borok rok bo plane crash o hacha o manjagwi borok bo accident ni mane crash wngma jaga o thwikha, mane onek no body naitugwi maya saimaya wng tongkha kham bai ya bai mohai rok ta. Hwnkha khe situation onek bomtwi kirima se abo wngkha je plane bahai khe crash wngwi kwbangma borok no thwikha. Aro bedre je passenger o khoroksa simi se bachi sio.